къонахалла а цхьатерра декъана дац, вайна ма хаара. Тахана Ӏелимаш наха, Ибнул Къаййимса, ас хьалха хьахдира иза, Ибнул Къаййимса хьаха ма дарра боьрша наха, Дала и боьршалла кхоччуш луш яц массаьрна а. То есть боьршалла бохург ду майраллий, хьекъаллий, и боьрша сага отличать веш, и боьрша сага хила ма веззара, и боьрша хетийта, и ши хӀума ду АллахӀ Дала бусулба боьрша нахана делла. Иза хьекъаллий, майраллий ю. Ткъа и хьекъал, майралла шиъ цхьаьний елча, кхоччуш вуьззина боьрша ву иза боху Ибнул Къаййима. ТӀаккха хьекъал делла цунна, майралла ца елла цунна, иза ах къонах ву иза. ТӀаккха цунна майралла елла, цунна хьекъал иштта дӀогара хьекъал дацахь, тӀаккха ах къонах ву иза. Амма цунна я майралла а яцахь, я хьекъал дацахь, тӀаккха хӀума а йоцург ю иза боху. Цундела иштта хьал ду, цундела массаьрна а цхьатерра декъана дац иза. Амма тахана цунна майралла, иза майралла царна доьзна ма дай иза, тӀаккха иза Дала ца елларг иза йоцуш ю, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Но тахана саг цхьа кхеравалар, цхьа хӀума тӀе Ӏоттаелча, я, масалан, цхьаммо дов даьлча кхеравалар, иза цхьа а шеко яц, ийман царна доьзна ду аьлла хета суна. Ийман царна доьзна ду аьлла хета, хӀунда аьлча тахана хьо санна жижиган волуш волу саг ма вай иза. ТӀаккха цунах хьо кхеравала цхьа а хьашт дац, цо уггар чӀогӀа, масалан, хьуна дийриг а хьо вуьйр ву-кх цо, масалан. Ткъа иштта хьолехь цунах иза цо шена тӀехь болх бича дӀадер ду аьлла а хета суна иза. Шена тӀехь болх бича, тӀаккха иза иштта долу хӀуманаш дукхох тӀе мел Ӏиттала, нахана юкъахь дукхох мел лела, тӀам тӀе дукхох мел лела, са долуш ду-кх, масалан, и сифат. Иза Ӏелимаш наха яккхалуш ю боху иза. То есть майралла яккхалуш юй ахь хеттича, масалан, иза вайшимма ма-аллара, иза яккхалуш ю, Ӏелимаш наха билгалдина, иза майралла яккхалуш ю, къонахалла яккхалуш ю. И майралла а цхьа шеко яц, цхьаьнгга Дала елла хуьлу. Цхьа хьераваьлларг йиний хьуна, ша винчу дуьйна тӀехь хьераваьлларг хуьлу-кх. ТӀаккха цхьаьнгга Дала елларг ю, амма яккхалуш юй аьлча, то есть майралла, цуьнга шена тӀехь болх бала, болх бало. Болх бала, уггар хьалха ийманца болх бан беза цо, Делах кхерарца, Делах кхерар чӀагӀдеш, Ӏамалца къахьоьгуш, тӀаккха и хӀума, оцу хӀуманаш юкъахь лела мел лела, то есть практика юй, адамийн практика. Цо а и хӀума нарабатывать до цхьанхьа, масалан, дуьххьара вахча. Вай, амма хьо спорте лелла ца лелла ца, спорте вахча муха хуьлу, масалан, дӀогара хьо соревнованешка лелачу хенахь дуьххьара вахча мандраж чӀогӀа хуьлу, шин кого держать ца веш. Масалан, боху вай. Цигахь буьйш даш, довш доцуш. ТӀаккха дуккха лелаш, лелаш уже цо атрофироваться до-кх цо хӀуманна. Иштта милла хӀума отработать дан йиш йолуш ду. Цундела иза иштта отработать дан йиш йолуш ду. Но тахана цунах цхьа хьуна нисдийра, цхьа Ӏоза иштта цхьа хьолехь кхеравеллера аьлла, цхьа дӀатаса веза, я, масалан, цхьа цунах чам бала веза, Аллаху аӀлам, иштта хӀума суна ца хаьа, бакъдерг аьлча, масалан, иза дар нийса ду я дац, масалан. Иштта меттехь, масалан, цхьа кхеравеллера аьлла, цхьа хьал доьжучу хенахь, иза дӀатаса веза аьлла, я, масалан, иза дика бусулба ваша воцуш, Аллаху аӀлам, цунах цхьа доьзна вай дино хьахдина хӀума дац, хӀунда аьлча вай дино хьахдинарг уггар хьалхара хьахдинарг коьрта Ӏалашо иза Делах кхерар ю. Делах кхераш верг Аллахьна уггар дукха везаш саг ву. ТӀаккха Аллахьна дукха везаш верг цхьа шеко яц, иза дика саг ву, то есть бусулбачу нахана дика хета везаш ву иза.